Ẹ ǹlẹ́ o, ẹ kú dédé àsìkò yìí, mo kí yín dáadáa. Ọ̀rọ̀ Yorùbá méjì kan wà tó jẹ́ wípé ìkọ̀kan náà, àmì ohùn àti ìtumọ̀ ọ̀tọ̀ọ̀tọ̀ ni wọ́n ní. Àpáta, àpáta, àwọn méjèèjì lóòótọ́ ni wọ́n jẹ́ ibi ààbò. Nítorí wípé orin onígbàgbọ́ kan kọ ó pé àpáta ayérayé ṣe ibi ìsádi mi. Gẹ́gẹ́ bí ológun a máa nílò àpáta láti lè jẹ́ kó jẹ́ bí ààbò fún un lásìkò tí ogun bá ń lọ. Bẹ́ẹ̀ náà ni àpáta ló jẹ́ ibùdó tí èèyàn lè sá pamọ́ sí bí ogun bá dé. Ẹ wò ó, àpáta ni o, àpáta ni. Ẹ mọ́ dẹ́kun àti wúre sí Olódùmarè ní gbogbo ìgbà nítorí wípé òun náà ló lè dúró bí àpáta, òun náà ló lè dúró gẹ́gẹ́ bí àpáta fún oníkálukú. Lóòótọ́, a ní àwọn kan tí wọ́n á máa dúró gẹ́gẹ́ bí àpáta wa. Síbẹ̀síbẹ̀, ẹ má jẹ́ àfibi sú wọn. Ẹ jẹ́ á máa fi gbogbo ìgbà wúre sí àpáta ayérayé tó jẹ́ Olódùmarè láti máa pèsè, láti máa ṣaláàbò, láti lè jẹ́ kí ó máa rọ̀ wọ́n lọ́rùn láti ṣe ohun tó tọ́ lásìkò tó yẹ fún oníkálukú. Ṣùgbọ́n síbẹ̀síbẹ̀, ìwọ náà má dúró o nítorí wípé ààbò ara ẹni ò ṣe kókó. Àpáta, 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 àpáta oníkálukú wa kò ní yẹ̀ láṣẹ Elédùmarè. Ire gbogbo lọ́dẹ̀ wa lónìí o.